Konat lo kedam ina ke? Langsun Lampo. Konat Langsun ta? Langsun. Ko nang del kai Langsun, Langsun do. Am dop jo, la neli. Jo. Lahon chini ma ho. Natural lo lake ekdom. Lahon chini ma ho jo. Chini pute dak komat along chini puno, chinine pute. Chinine pute thana de. Ama, kaprek alam avelo dak. Avelo. Chinine de, chinine pute no. Chinine pute. Chini pute, chini pute no. Chini pute. La avelo. Kaprek alam avelo. Na theklong tang bom. Na theklong tang bom ke pupak ya. Oke dulu tu lagi. Neli aphan chini lang pulote, ketheklong tang bom chini lang pute nang kopi puji. Ako ketheklongle pute theklonglo pute nangpi puji lake. Pachobai. Lake hala kelang atumsi pachobai lake. Pachobai. Oh. Ako la comments along jongsi. Chini jande pra chini pute pachobai. Comments along jongsi chinine lang pu tok abang pute hedi. Vang ho nangpaklangpo. Paklangpo. Oh, ahem pon hampo. Van ham oi. Oh, di. Lake le la Homsera ro, Homsera pachura ji. Van Homsera choli dak ok an cholong. Oh, di. La. Oh. December la, sok ro la ro ya por vang ho. Seta nang chini pame nang yan ta. Oh, kalang lo. Nang chini pame le te long. Long le di. Jo, lapu-an adom jo la lang le ta jo. Lapu lang dak. Nelitum na hedam apa de Kaipho Langso Langsun kelang dam. Jo la lang, la lang le Kaipho Langso Langsun lang chinglu longle pen lang ta ho. Bihek pen ta. Ini tema te long ya. Adung bina ke. Arong, arong arai bina ke. Idu si Karbi Anglong puyong ni, la ke ni ke damtap te ke. Damtap te ke di. Laso pola. Oh. Aphi nanglelo la, Samson sir to. Secretary sir to lo. To sir, arni so ho kardom chipi sina. Konat lo kedam ina ke? Langsun Lampo. Konat Langsun ta? Langsun. Ko nang del kai Langsun, Langsun do. Si padu, kangting tiring itum arni arve chingtanglo, lapen election ta itum pathu dunlo, lapen Duar Bagori pen ke itum mesen angthek chetheklonglo, itum isi paduk angthek chetheklonglo. Laso apotsi pini ke ning sampiklo, Duar Bagori arat aphan an setame, itum na APHLC election kita ning nangkangsamdun, lapen ke isi paduk, ilitum along nangchepaduk nangthekdunlonglo, lapen ilitum along nangchepadukdunlo. Lasi non itum pini apor keme pen itum aphan dak chetonglo, laso apotsi pini abang ke meeting pu ani kap apotsi, non aphrangsi abang ke neli ahin pen alohi pachini phit. Lasi pini nangchetongdun alohi abang ke lalo, lasi ilitum Central Committee along ilitum President akehai sir J I Kathar, Central Committee APHLC President. Alangliphan itum kanti penenglo. Kardom, kardom. Central Committee along General Secretary akehai sir K Rongphar. Committee along Organizing Secretary akehai Kursing Timung. Laso pen adung do abang Central Committee along Secretary polo, akehai Samson Teron. President, LA President, akehai Bikram Hanse. Kardom de. Lapen ke Revenue. Kardom, kardom, kardom. Retired teacher. Kodun Duban ke.